phaiye chini Central Committee ni member romnang IB Lilin loge o malai phainai hiye. Phainai Tipra Motha phainai hajar hajar lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Engineer Kochok Mohan Debbarma, Sanjit Chakma, ake Santilal Chakma, borok twi twi phaimung bai hajar hajar lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Acha, borom gwnang tini mega joining program, Kanchanpur 60 constituency ni bisingo khobjak tini norok manjak phaikha. O mega joining program no twiwi kisa nini thani kok khna muchung. Tini chini Tipra Mothani president, tai oro chairman ADC, tai bwrwi mothani okrajwk, tai sikla rok bo tongo. Tini oro chwng phai manjak kha je number rok le ang tlai saliya, oro chini loge phai manjak kha chini motha o. Je phainai borokni kwcham, abo bo ang tai hinliya. Borokno chwng Tipra Motha wngwi chwng chini bwkha twi borokno chwng lamsogo, ebong borok tabuk chini effective, borok effective, borok kormi netritwo ma rinai, ebong oroni jotoni tini Tipra Mothani netritwo rok district, block, tai zonal, sub zonal, je bibhinno committee ni okra chakra tongnai ADC ni, jotono bo ang kok sawi khna sanani muchungo je borok bo nwng ang hai twi no borokni treatment chwng ma khlainai, kunu jaga borok humiliate wngya twi, ebong nwng bo ang bo chwng jotono kaisa family, chwng je nok kaisa o jora tei kisa walai phun mano, hai phunu chwng poribar no le kak maya, chini joto poribar ni borok hai tei tini ang Tipra Mothani president wngwi borokno ang hamwi nachago yak ma. Aswkno. Thank you. Acha, please, please, kisa sir. Acha, borom gwnang, chini ADC ni chairman borom gwnang sir. Bisa nini Tipra government, je BJP government, chini borokni budget kom, chwngno ADC haphangno rimani bisingtwi bai ek bosoro chini ADC haphangrok belai chini samung hamkrai khaikha. Khai tabuk phainai salo chwng kisa khlamani je ADC prosasonni bisingtwi o je loan rok rijakmano twiwi abono kisa sakha. Loan rok rijaknani hinmani. Ang puilano sakha, ADC prosason limited financial capacity, limited administrative power, oboni bisingo phano chwng budget rohormani Tripura hasteno 5548 crores, kintu state government 4000 above cut sat khaiwi chwngno only 619 crores se khaio. Aboni bisingo phano chwng nukha chini kwbangma bekar jubok, tabuk bekar jubok amon khai bangkha, higher educated, master degree, engineer bekar, doctor bekar, veterinary science bekar, nursing porinai bekar, borokno chwng tabuk kwbangma chakri rimaya phano saichung saichung saichungni yakungo bachanani bagwi, self employment ni bagwi ADC rok recently borokno bo chwng kisa loan rwnani bebostha siddhanto khaijak kostoni bisingtwi. Boni pore chwng chini Tiprasa sikkito bekar jubok rokno near about 5000 computer bo yaphano hwnwi uansukjak. Chini unemployed bekar rokno chwng amtwino auto rok rwi phano ADC prosason theke bini family o kisa earning khainani bebostha wngthung hwnwi chwng uansugwi tongo. Khe Tipra Mothani 60 constituency ni Tipra Mothani warrior rokno, as a nwng party ni borom hokra wngwi kaisa chairman wngwi tamo kok kwcharna muchung oroni warriors rokno? Ang 60 Kanchanpur assembly segment ni all warriors rokno abono kok kwcharna muchungo. Tini oro chwng bai gwdal phainai chini kwbangma tiyar song, kiching song, borokno bo hambai bai yapharo. Ani message wngnai personally phano wngthung, Tipra Mothani phano wngthung, chwng constitutional je demand, separate state, Greater Tipraland, obono karwi chwng thangmaya. Greater Tipraland o achievement ma khainai, Greater Tipraland o achievement khainani hwnkhe 60 Kanchanpur chini jotto Tipra Motha, YTF, TWF ni warriors rokno naithok khai samung khaidi hwnwi ang borokno chobani koimano muchungo. Hambai sir.